Jadi sekarang saya akan menyampaikan khotbah pula yang bertajuk menghadapi penyakit di bandar, dan ini disediakan oleh Dr. S. Yuri Ferreira. Jadi saya percaya kita semua tahu betapa sibuknya kehidupan di bandar. Di bandar ni dia sangat terkenal dengan banyak perkara, dan dia menjadi tarikan bukan saja tarikan di kalangan masyarakat, tetapi juga pelancong yang datang pergi negara kita kan. Kehidupan di bandar ni dia diibaratkan seperti kehidupan yang tiada rehat, yang tidak tidur. Tetapi ada sisi gelap bandar yang kita tidak tahu karena dia ditutupi oleh kemewahan serta penampilan moden yang terdapat di bandar, yaitu bahaya yang tidak kelihatan. Mari kita berdoa sekali lagi. Ya Tuhan, terima kasih karena Engkau sudah memberikan kami peluang untuk berkumpul bersama. Kami mau merungkai message yang akan Engkau sampaikan melalui khotbah ini. Biarlah kiranya Engkau memimpin kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Jadi saya mau membawa kita merungkai kembali memori beberapa tahun yang lalu. Kamu masih ingat gak di mana pada tahun 2020, awal-awal tahun 2020 itu kita masih boleh menjalankan kehidupan kita seperti biasa. Kita masih boleh menjalani rutin harian kita seperti biasa. Contohnya kita boleh pergi sekolah, kita boleh pergi tempat kerja, kita boleh pergi menjual macam tu. Tetapi sekitar bulan 2, bulan 3 itu kita dikejutkan dengan satu berita, yaitu ada wabak yang muncul kan. Ini wabak dia menjadi bualan orang ramai, terutama orang-orang yang tinggal di bandar. Mula-mula kita pun tidak tahu apa ini wabak kan, dari mana dia datang, bagaimana dia datang. Sampailah satu hari dikabarkan di berita yang ini wabak nih dia datang dari satu haiwan yang dijadikan sebagai makanan eksotik yang datang dari luar negara. Jadi disebabkan ini wabak, dia sudah memberi efek, dia sudah menjangkiti ramai orang. Kerajaan pun mengisytiharkan PKP atau pandemik, di mana semua orang diarahkan untuk tinggal dan berdiam di rumah, tidak boleh pergi kerja, tidak boleh keluar pergi sekolah, macam itulah. Jadi apabila kerajaan mengisytiharkan kuarantin, panik menyelubungi orang ramai, terutama mereka yang tinggal di bandar, karena bandar ni merupakan satu tempat yang senang untuk kasih sebar itu penyakit, sebab ramai orang di bandar. Dan saat kuarantin itu, di sanalah untuk pertama kalinya bandar menjadi sunyi dan hening, dan dia tidak lagi seperti yang macam awal saya cakap tu, di mana dia kehidupan yang tidak rehat begitu. Bandar menjadi sunyi sebab orang-orang kan diarahkan untuk tinggal di rumah kan begitu. Jadi keadaan ini dia menggambarkan betapa sebenarnya rapuhnya bandar kita ini, sebab satu penyakit dia boleh membuatkan bandar yang sibuk menjadi bandar yang sunyi. Aspek pertama yang saya mau sentuh di sini ialah penyakit di bandar. Penyakit di bandar ini dia merupakan isu kompleks yang terikat dengan kehidupan bandar dan kesehatan rakyat. Jadi ada beberapa punca yang menyebabkan isu kompleks ini timbul di bandar. Yang pertama ialah pencemaran udara. Seperti yang saya percaya kita semua familiar dengan keadaan di bandar, di mana banyak betul kendaraan, banyak industri perkilangan, banyak pembangunan, dan mereka akan membebaskan gas yang banyak kan, gas yang berpotensi untuk mencemarkan udara kita. Jadi apabila rakyat-rakyat yang hidup di bandar itu mereka menghirup itu udara yang sudah tercemar, keadaan ini boleh menyebabkan saja masalah kesehatan, terutamanya masalah yang melibatkan pernafasan ini terganggu lah. Contohnya boleh trigger asma, bronkitis, ataupun masalah jantung. Punca yang kedua ialah pencemaran air. Air ini salah satu sumber yang bukan saja penting di kalangan penduduk yang tinggal di kampung, tetapi juga penting untuk mereka yang tinggal di bandar. Apabila sumber air ini dia tidak diselenggara dengan baik ataupun on time, bila
pengguna di bandar tuh mereka menggunakan air yang tidak diselenggara, ada kemungkinan mereka berpotensi untuk terjangkit dengan penyakit bawaan air seperti taun sebab tidak bersih kan tuh air, dan mereka menggunakan air untuk kehidupan seharian mereka. Puncak ketiga ialah kepadatan penduduk. Orang yang sangat ramai tinggal di bandar nih mempunyai potensi yang tinggi untuk menyebarkan penyakit sebab macam yang saya cakap tadi, apalagi bila mereka tidak mengamalkan protective measure untuk jaga kesehatan mereka, bila mereka terkena sesuatu penyakit, mereka mudah untuk menyebarkan itu penyakit kepada orang lain. Contohnya influenza dan macam COVID-19 yang baru-baru kita kena. Puncak keempat ialah akses terhad kepada perkhidmatan penjagaan kesihatan. Walaupun bandar ni sangat terkenal dengan pusat perubatan yang banyak kan, macam hospital, klinik swasta dan kerajaan. Kenapa saya cakap akses dia terhad? Sebab ada orang yang meskipun mereka tinggal di bandar, mereka mengalami kekurangan sumber seperti ekonomi, dorang tidak ada duit untuk pergi minta berubat atau minta rawatan dari hospital, ataupun meskipun dorang tinggal di bandar, mereka tinggal jauh dari pusat perubatan. Jadi itu salah satu sebab kenapa mereka mempunyai kesusahan untuk meminta rawatan daripada pusat perubatan. Punca yang kelima ialah isu kesihatan mental. Saya percaya ini isu dia sangat familiar di kalangan kita juga sebab di bandar ni kan dia akan mencetuskan pelbagai masalah kan, contohnya persaingan pekerjaan di mana bila penduduk yang tinggal di bandar ni, walaupun di bandar ni banyak sangat peluang pekerjaan tetapi tidak semudah itu untuk mendapat pekerjaan. Jadi itu perkara seperti ini akan menimbulkan perasaan yang tidak tenang ataupun stres terhadap individu. Yang kedua ialah kesesakan lalu lintas. Bila kita mau pergi sekolah atau kita mau pergi kerja terus terpaksa menghadap jam lagi kan, orang pun akan stres. Dan yang ketiga ialah pengasingan sosial. Ini maksudnya bila kita tinggal di bandar, kita punya hidup macam sebatang kera yang kita tiada saudara mara. Macam mana hidup kita di kampung bukan seperti hidup kita di bandar. Jadi situasi seperti ini dia menimbulkan perasaan stres, kemurungan ataupun kebimbangan dalam kalangan penduduk di bandar. Puncak keenam ialah gangguan daripada serangga dan tikus. Di bandar tidak semestinya semua persekitaran dia itu bersih. Jadi persekitaran yang kotor ni dia ada potensi untuk attract haiwan-haiwan ataupun serangga yang berbahaya seperti tikus dan nyamuk lah. Penyakit yang famous yang dicetuskan oleh dua haiwan tadi saya cakap, yaitu nyamuk dan tikus tu kan, contoh dia dengue dan leptospirosis. Jadi sangat bahaya kalau dia merebak kepada manusia lagi. Puncak ketujuh ialah gaya hidup sedentary. Ini maksudnya kehidupan yang tidak aktif. Kebanyakan orang yang tinggal di bandar mereka bekerja di pejabat. Dan bila mereka bekerja di pejabat itu maksudnya mereka akan berhadapan dengan komputer sepanjang masa mereka bekerja itu, dan mereka akan duduk saja, tiada pergerakan yang aktif. Jadi masalah kesehatan akan mudah timbul seperti masalah obesity ataupun masalah jantung sebab tiada exercise yang cukup. Dan puncak terakhir ialah pencemaran bunyi. Macam yang saya cakap awal-awal tadi, bandar ni dia macam kehidupan yang tiada rehat. Jadi akan sentiasa ada bunyi kenderaan, bunyi kedai-kedai, bunyi orang-orang, dan orang yang tinggal di bandar ni kan mereka cenderung untuk mendengar itu bunyi-bunyi. Bila dorang time malam dorang mau tidur pun terus dorang dengar ni bunyi-bunyi, itu ada potensi untuk merosakkan atau mengganggu kualiti tidur mereka dan menyebabkan mereka tidak mempunyai tidur yang cukup. Bila rehat dorang tidak cukup, itu boleh mengganggu masalah kesehatan mereka, contohnya menjejaskan tekanan darah dorang sebab tidak cukup tidur, begitu. Aspek yang kedua saya mau sentuh di sini ialah Tuhan dan kesehatan. Dalam 3 Yohanes 1 ayat 2, saudaraku yang kekasih, aku berdoa semoga engkau baik-baik dan sehat-sehat sahaja dalam segala sesuatu, sama seperti jiwamu baik-baik saja.
Melalui ayat ini kita tahu bahwa Tuhan adalah Tuhan kesehatan. Dalam perancangan Tuhan yang awal-awal kan, dia berancang untuk supaya manusia bebas daripada penyakit. Sebelum ibu bapak kita yang pertama, yaitu Adam dan Hawa jatuh dalam dosa, mereka berada dalam keadaan yang sangat-sangat sehat. Mereka hanya makan kacang, bijirin, ataupun buah-buahan yang tumbuh secara semula jadi. Dalam tulisan si Ellen G. White pun dia cakap, Adam dan Hawa ini orang yang tinggi, cantik, sehat mental dan fisikal, sehat sosial mereka gitu. Tetapi segala-galanya berubah apabila mereka jatuh dalam dosa, dan penyakit pun mula menyerang manusia. Dalam Kejadian 3, pasal ini dia menceritakan pasangan pertama yaitu Adam dan Hawa yang berdosa karena mereka membelakangkan perintah Tuhan. Tetapi buktinya Tuhan masih mengambil berat tentang mereka dan juga kita. Dalam Roma 15 ayat 4, saya mau minta tolong Debni baca bolehkah? Roma 15 ayat 4. Roma 15 ayat 4, sebab segala sesuatu yang ditulis dahulu telah ditulis untuk menjadi pelajaran bagi kita, supaya kita teguh berpegang pada pengharapan oleh ketekunan dan penghiburan dari kitab suci. Oke, terima kasih. Jadi melalui ayat ini Tuhan memberikan janji kepada orang Israel semasa perjalanan mereka melalui padang gurun. Bukan itu saja, malahan Tuhan juga turut berjanji kepada orang Israel dalam Keluaran 15 ayat 26. Ini saya minta tolong si Eles baca. Keluaran 15 ayat 26. Keluaran 15 ayat 26. Firman-nya, jika kamu sungguh-sungguh mendengarkan suara Tuhan, penyakit manapun yang telah kutimpakan kepada orang Mesir, sebab aku Tuhanlah yang menyembuhkannya. Oke, terima kasih. Dan melalui ayat ini kita dapat tahu bahwa sekiranya kita tidak meninggalkan Tuhan, Tuhan juga tidak akan meninggalkan kita, apalagi dengan penyakit. Jadi sebenarnya pada zaman dahulu kan orang Israel, mereka mempunyai prinsip kesehatan yang maju. Dan mereka mendapat prinsip kesehatan itu dari satu buku yang bernama Ebers Papyrus yang ditulis oleh orang Mesir dalam sekitar tahun 1500 sebelum Masehi. Dalam buku ini tercatat banyak prinsip-prinsip kesehatan yang pelik sebenarnya. Contoh dia, kalau kau mau kasih elak daripada rambut kau tumbuh uban, kau mesti kasih sapu darah kucing hitam yang kena rebus dalam minyak atau lemak ular. Jadi sebenarnya sangat banyak lagi prinsip-prinsip pelik yang ditulis oleh orang Mesir ini. Tapi dia bagi peringatan sini, dia bilang undang-undang kesehatan dari Tuhan itu yang sepatutnya kita utamakan dan kita ikut, bukan yang macam nih dia bilang. Ada satu contoh di mana satu wabak yang bernama Black Death, dia melanda Eropa pada zaman pertengahan kalau saya tidak silap. Mula-mula mereka menghadapi kesusahan untuk menangani wabak ini, tetapi bila mereka membaca Alkitab dalam Imamat 13 ayat 46, dia cakap, selama ia kena penyakit itu, ia tetap najis. Memang ia najis, ia harus tinggal terasing di luar perkemahan, itulah tempat kediamannya. Jadi bila orang baca ini ayat dalam Bible, orang dapat hint yang orang yang sakit ini sepatutnya diasingkan. Jadi bila mereka mengasingkan orang-orang yang sakit itu, mereka dapat menangani wabak yang melanda di negara Eropa pada masa itu. Jadi kesimpulannya, Tuhan mau kita sehat dan sentiasa berkongsi kesehatan itu di bandar. Maksudnya Tuhan mau kita untuk sentiasa menjadi penginjil Dia dan menyebarkan Injil itu kepada semua orang, terutamanya orang-orang di bandar. Sebelum saya mengakhiri, ada 7 petua yang Tuhan tinggalkan kepada kita untuk mencegah penyakit, yaitu akronim FORWARD atau maju ke hadapan kalau Melayu dia. Yang pertama F untuk fresh air ataupun udara segar.
Udara yang segar serta sumber oksigen yang cukup, dia dapat memberikan tenaga serta melancarkan proses pernafasan kita. Yang kedua, O, one's control ataupun kawalan diri. Kita haruslah menjaga pemakanan dan kesihatan tubuh kita dan mengelakkan diri daripada mengambil bahan-bahan yang dapat memudaratkan kesihatan badan kita seperti tembakau, alkohol, kafein, dan bahan-bahan yang bikin ketagih macam rokok dan dadah. Yang ketiga, R atau rest ataupun rehat. Tubuh seharusnya dapat berfungsi dengan baik sekiranya kita mendapatkan tidur yang cukup, yaitu sekitar 7 hingga 8 jam setiap malam. Yang keempat ialah W, water dan workout ataupun air dan senaman. Kita haruslah minum air yang cukup. Kena suggest around 8 gelas sehari begitu kan. Dan kita haruslah bersenam setiap minggu untuk memastikan badan kita sentiasa aktif. Yang kelima, accepting God's will ataupun menerima kehendak Tuhan, sentiasa menghidupkan kerohanian dalam diri melalui iman dan percaya kepada Tuhan serta beribadah di rumah Tuhan untuk mendapatkan ketenangan, kegembiraan serta kesihatan rohani. Yang keenam, R kedua yaitu right nutrition ataupun pemakanan yang betul. Kita haruslah mengambil makanan yang sihat dengan nutrition dan serat yang cukup untuk memastikan kesihatan badan di tahap yang terbaik. Dan terakhir yaitu D ataupun daylight atau cahaya matahari. Kita haruslah menerima sedikit cahaya matahari setiap pagi sebab cahaya matahari dapat meningkatkan mood serta kecergasan badan kita. Tapi ingat, jangan berlebihan pula kita konsum cahaya matahari sebab dia bagus untuk skin kita. Jadi itu saja saya punya perkongsian pada malam ini. Semoga Tuhan sentiasa memberkati kita semua.